Djadumingu, Dia di Mama, nos ta organisando un konsierto gratis. Nos ta bai tin mas o menos, nos ta bai tin tres banda, 10 artista ku lo presentá riba e Festival Plaza aki. E evento ta kuminsá 6 or dje tardi i lo terminá te den oranan di 9 or i mei dje nochi riba e Festival Plaza aki. Nos ta bai tin Mariachi Perla di Aruba huntu ku Yolanda van der Linden. Nos ta bai tin Etty Toppenberg, ku tambe lo presentá pa e mamanan, pa trese humor, basa kon Etty ta presentá su shownan. Nos ta bai tin Zenon Dal, konhuntamente ku su mama, ta duna un kanshon pa e mamanan presente. Nos ta bai tin Zenon Dal tambe ku Zarelia Segaray. Nos ta bai tin Angelo Coleman, ku tambe lo presentá kanshonnan pa e mamanan e anochi aki. Nos ta bai tin Edjean Semeleer, konhuntamente ku Genady Semeleer, ku tambe lo hasi un presentashon úniko aki riba Festival Plaza. Nos tin un artista invitá ku ta Boy Today for di Kòrsou, ku tambe lo duna un presentashon di mas o menos un ora pa e públiko presente i e mamanan riba nan dia. I nan lo hasi un duo huntu ku Maya Marin riba e Festival Plaza aki. I despues di aktividat, despues di e artistanan aki, nos ta sera aktividat riba Festival Plaza ku Rincon Boys. I despues di Rincon Boys, nos ta bai over pa Seaport Marketplace i einan nos ta sera full e Dia di Mama aki ku Tsunami Band. Na tur aña nos tin nos Bigger Better Bingo, nos por hasi di mas grandi posibel. I aki huntu ku e aktividat ku nos tin na Festival Plaza, nos ta bai hasi un aktividat mas grandi aki. Promé wega ya kaba lo paga 1500 florin, anto pa nos full card lo paga 20 mil florin. Esei ta e premio di mas grandi ku nos tin den bingo. Un total di mas di 50 mil florin na premio. Ki ekspektativa pa Dia di Mama? Ok, ma tur aña nos ta bai saka nos mama di aña, nos mama di aña ta bai haña kachi di bingo pa full un aña largu, ke men tur Bigger Better Bingo, e lo haña su kachi por nada. I tambe, bon, ta pasa un dia agradabel ku nos mamanan i sigur sigur nos tin un artista spesial tambe di intermission, ku ta Sidney Isadora, i e lo presentá un kanshon òf dos kanshon den intermission di bingo. Habri 19 or mainta i ya kaba nan por bin sinta, reservá nan lugá, pone nan kachi bingo. Nos kachi bingo ta bendiendo nan kaba. For di 10 dia promé ku bingo nos ta bendiendo nos kachi bingo nan. I sigur sigur e tambe ta sold out, ke men nan tin ku bin kumpra nan kachi bingo trempan. Konsierto ta kompletamente gratis pa full Aruba. So nan ku ke bin awe tardi, djadumingu riba e Festival Plaza, ta kompletamente gratis. Bo no ta paga un depchi pa bin wak e konsierto. Lo kual si ta importante pa sa, na entrada lo bo risibí un ticket. Anto ku e ticket aki bo ta bin den tombola. Anto den tombola aki, for di tombola aki nos ta saka premio, mas ku 20 premio ku ta repartí durante e anochi aki pa e mamanan òf e públiko presente ku bin eksperensiá e espektákulo ku nos ta armando riba e Festival Plaza aki djadumingu 10 di mei.